Pŵl. Sharif. Redshaw yn cynnig I hun ac yn derbyn y bas ddim. Y cyffyrddiad cyntaf gorau ond na chi ergyd! Ac oedd angen I Alex Brown fod yn effro yn y gôl I Bae Colwyn. Wel, dydw I'm yn siŵr os mae croesiad yn ta ergyd oedd hon I fod. Ond gwaith da gan Brown yn y gôl. Woodcock a'r gic gornel. Oedd hwnna di taro'r traws tybed. Wel, mae'r bêl dal yn y cwrt bach. Trafferthion yn parhau I Bae Colwyn. Ond yn rhedeg I fewn I drafferthion eu hunan. A dwi ddim yn siŵr, dwi'n credu mai y golwr darodd y trawst a dihangfa I Bae Colwyn. Callum West gwaith da gan Ethan Roberts I ddwyn y meddiant. Roberts yn parhau a'i rediad. Roberts yn rhedeg at yr amddiffyn. Cumming ar ergyd! A'r arbediad gan Margetson yn y diwedd. Yn gwaith da gwrth ymosod gwych gan Bae Colwyn. Cook. Pŵl a Woodcock yn cyfuno. Woodcock a'r croesiad West a'r peniad. Chydig fodfeddi dros y trawst. A mae'n parhau yn ddi-sgôr. Y croesiad yn berffaith ond y peniad ychydig rhy uchel. Roberts, yn colli'r meddiant I Harry Franklin. Franklin a'r garlam teg at y cwrt Cosby. Roberts yn ceisio gwneud yn iawn am ei gamgymeriad. Penderfyniad hawdd i'r dyfarnwr gweitha protestiadau Ethan Roberts. A cyfle I Callum West roi'r tîm cartra ar y blaen. Dim camgymeriad gan West. A wedi 35 munud yma. A Cei Connah ar y blaen. Roberts ar garlam ar ôl y bêl rhydd. Roberts I fewn i'r cwrt Cosby ac yn cael I faglu a'r penderfyniad yn un hawdd arall i'r dyfarnwr. Wel, Roberts oedd y dihiryn 5 munud yn ôl ond y tro yma fo sy'n cael I faglu. Cyfle I Jamie Cumming union i'r sgôr ac yn gyrru Margetson y ffordd anghywir. Mae hi'n un yr un cic o'r smotyn yr un. Y gic gornel at y postyn pella. Astles ar peniad yn disgyn I Aaron Edwards. Wel, mae dros y trawst. Mae Bae Colwyn yn galw bod na lawio. Ond na medd y dyfarnwr. Astles yn codi'n uwch na neb. Ond yr ergyd yn wyllt. Franklin, digon amser I droi. Digon amser I redeg at yr amddiffyn dangos I sgilia. I ergyd ar draws wyneb y gôl. Ond Astles oedd yna I rwystro'r ergyd. Oedd Brown wedi'w guro, neb yn ei rwystro fo, ond Harry Franklin yn creu ongl anodd iddo ei hun, ac Astles yn achub Bae Colwyn. Y gic gornol yn unberig. Astles arbediad campus gan Margetson. Wel, dwi ddim yn siŵr os mae Astles yn ta Pete gafodd y peniad, ond dyrniad pwysig gan Margetson. Davies ar garlam, Hart yn cynnig ei hun ar y tu allan. Ond y croesiad yn disgyn I Carbo. Carbo yn troi un ffordd ar llall ac yn ergydio ac unwaith yn rhagor. Margetson yn arbad yn bwysig i'r tîm cartra.